Programma devamında, dostlar, aytqanımız kibi, bizim studiyamızda dinnen böyle bir bağlı olğan insan bulunmaqta musafirlikte. Keliñiz, şimdi biz o insannen tanış olayıq ve dinniñ incelikleri aqqında ve qırımtatar halqı içün din ne demek ve nasıl müimligi müimligini taşığanı aqqında bu insan sizle bizim içün mahsus böyle bir tarif etecek. Elbette ki, Saba programması ile oluñız, dostlar, bu sabañıznı qarşılañız. Studiyamızda musafir ve o, elbette ki, İskender Memetov, Kezlev regionınıñ imamı. Selâm aleyküm. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Sabalar Saba hayır olsun. şerifiniz hayırlı olsun. Alla razı olsun, epimizge hayırlı ve mubarek olsun. Bu muqaddes cuma künü sizler içün nasıl başlandı, er şey yahşımı? Şükür Allağa, güzel sabah namazımıznen başladı. Ondan soñ Millet telekanalı musafirhanesinde qavenen başlandı ve şimdi ise mına teleseyircilernen beraber, siznen beraber başla tura. Çoq güzel. Ocam, mına bugün sizlernen mına bu jurnal, mına bu neşriyatı aqqında laf etmege ister edik ki, yani İkmet çoqrağı. Bu jurnal aqqında bizge tarif etiñiz mümkün olsa. Şu Mecmuamız 2012-nci seneden berli çıqa. Qırım musulmanları müftiyatında, yani idaresinde çoqtan berli böyle bir şey tüşünilgen edi. Ve 2012-de Ramazan ayında biz birinci sanını çıqardıq. Elbette, şu mecmuamız Nege yollanıldı, yani ne içün, maqsadı nedir? Nedir? Maqsadı şudır ki, Qırımda yaşağan musulmanlarnıñ em diniy, em milliy degerlerini kötermek, dinimiz aqqında bilgisi olsun dep, çünki er bir adamnıñ ayrıca bir suhbetke barmağa ya da derske barmağa vaqtı yoqtır, çünki çalışalar. Amma 70 yıllıq senemiz, 70 yıllıq sayı devrimiz artımızda qaldı, dinimiz yoq edi, ögrenilmey edi. Onıñ içün bazı insanlar cuma namazdan ğayrı bir şey körip olamaylar. Onıñ içün öyle bir şey tüşünildi, çünki gazeta olsun, jurnal olsun, o er bir evge kirgen bir neşriyattır. Ve o jurnalda türlü-türlü rubrikalar bar. Rubrikalar, tarihnen alâqalı rubrikamız bar. Peyğamber Efendimizniñ, salâlâhu aleyhi ve sellem, hayatı ile alâqalı rubrikamız bar. Ondan soñ aktual mevzuda maqaleler yazalar. İşte, diniy tarafınıñ bazı cihat, ceetlerini biz o mecmuamızda ortağa çıqarmağa tırışamız. Şunı da qayd etmek kerek, şu mecmuanıñ üstünde büyük bir taqım çalışa, pek büyük. Çünki şu mecmua 56 sayfa olıp, em qırımtatarca, em rusça maqaleleri içerir. Ayrıca balalarımız içün de bir rubrikamız bar. İnşallah, kelecekte tüşünemiz, balalarımız içün ya da qadınlarımıznıñ içün ayrıca bir mecmua çıqarmağa, amma bu, inşallah, planımızdadır. Böylecesine, sıradaki musulmannıñ, yani Qırımda yaşağan musulmannıñ dinimiz aqqında er türlü saada, er türlü tarafını ögrenmesini, ögrenmesiniñ çaresi tapıla. Çünki şu mecmuada ta psihologiyasına, psihologiyasına qadar bizim ocalarımız yazalar. Elbette de, ocam, böyle bir sual, nas, ne yerge barmaq kerek ve abune olmaq içün ne yerge muracaat etmelimiz? Güzel bir sual aslında. Er bir adam öz poçtovoye otdeleniye degenimiz, degen yerimiz, yerine barmaq kerek. Anda er bir poçtovoye otdeleniyada indeksi bar. Yani katalogda indeksimiz bar. Ve şu katalog, katalogqa baqıp, İstoçnik mudrosti ya da İkmet çoqrağı degenimiz mecmuanı tapa ve oğa yazıla. Mecmuamız eki ayda bir kere çıqa. Onıñ içün. Adamlar em bir sayığa, em de eki sayığa, em üç sayığa, işte, em de bir yıllıq yazıla bileler. Bir yıllıq yazılması içün 390 ruble tura. Bu raqam aslında pek ucuz bir raqamdır, çünki biz şu mecmuada biznes yapqanımız yoq. Eger de, meselâ, siz başqa bir mecmualarğa barsañız, şu keyfiyette, olar 500ge, 400ge yaqın, işte, 600ge yaqın yıllıq turalar. Amma şunı da qayd etmek kerek, devlet deñişken soñ, biz Rusiye saasına keçken soñ, registratsiyanı keçtik ve, elbette, buğa da bir-eki vaqıt ketti. Ondan berli azçıq biz keç qalamız, amma ileride, yani bizim sayılarımız vaqtında çıqacaq. Çünki bir sayı, eki sayı biz öyle keç qalğan kibi olamız. Çünki bu kibi mecmuanı qolay bir şekilde tizmege mümkün degildir. Oğa vaqıt kele, kerek. Maqalelerini oquymız. Ondan soñra kanoniçeskiy redaktor degen bir adam oquy. Ondan soñ baş redaktor oquy. Ondan soñ vörstkası başlana. Türlü detallerin baqıp çıqqanı qadar 2-3 afta kete ya da bir ay kete. Onıñ içün, inşalla, biz kelecek yıldan berli er mecmuamız vaqtında çıqmasını sağlaycaqmız. İskender oca, bilemiz ki, al-azırda aslında yaşlar bir çoq, hususan mına cuma namazlarını da ziyaret eteler. Mına bu jurnalda yaşlarğa nasıl bir diqqat ayırıla ve nasıl mevzuğa bağışlanğan maqaleler, hususan yaşlarnıñ terbiyelevisi içün, kelecek nesilniñ terbiyelisi içün? Elbette, farqlı-farqlı maqaleler bar. Bizde mecmuamızda mevzusı daima bilingen maqaleler, rubrikalar bar ve aktual mevzuğa, meselâ, er bir mecmua bir mevzu mevzuğa ait ve şu mevzuğa ait olğan, aktual mevzuğa ait olğan ve maqaleler de bar. Elbette, şu maqalelerniñ içinde yaşlar içün de maqaleler kire. Çünki esas urğumız yaşlarğadır. Yaşlıq güzel bir devirdir ve yaşlar cemiyetimizniñ aktiv bir sotsial tabaqasıdır, öyle aytmaq mümkün. Ve eñ çoq bugün dinimizge muhtac yaşlardır. Çünki aydı ana-babalarımız bir başqa bir devirde östüler, adet bardır, bar edi, urf, başqa bir traditsiyalar bar edi. Amma şimdiki yaşların vaqtı başqadır ve yaşlar da başqa bir formada inkişaf eteler. Ve şu kibi diniy mecmua olsun, gazeta olsun, olarğa inkişaf etmege yardımcı ola. Elbette de, ocam, böyle sual, Kezlevde nasıl dinnen bağlı olğan merasimler keçirilmekte ve keçirilecek bekim planlarda? Kezlevde biz adet üzre mına Peyğamber Efendimizniñ salâlâhu aleyhi ve sellem, meselâ, doğmasına bağışlanğan mevlüt şerifler keçirile. Ondan soñra mubarek künlerimiz, mubarek gecelerimiz olğanı vaqıt, meselâ, Qadır gecesi ya da Mirac gecesi, oğa bağışlanğan camilerde merasimler ötkerile. Mına şimdi bizde Kezlevde balaçıqlarnımızın ögrenüvi kite, Quran-ı Kerim ögrenmesi. Olar şimdi mına elifbeni tamamladılar demek mümkün. Ve biz mına yaqında, qısmet olsa, tüşünemiz ötküzmege öyle bir ifaq bir merasim, tantanalı bir merasim. Yani ve o merasimde kütleviy bir şekilde, tantanalı bir şekilde o balaçıqlarımızğa birer Quran bağışlamağa. Ve elbette tatlı şeyler qoyıp, bir bayram avasını yaşatmağa isteymiz. Bu kibi bayramlar, biz bayramlarnı ötküzemiz, inşallah. Eskender oca, mına bugün mübarek cuma künü, elbette ki, ve çoqusı vatandaşlarımız camilerni bugün ziyaret etecekler ve aslında bazılarınıñ ise ayrı bir problemalar bar ve olar belki de camige imkânları olmaycaq kelmege. Amma ne içündir, eger de çareñiz bar, ne içündir o qadar müim ki, tamam halqnen beraber, cemaatnen beraber bu cumanı qarşılamaq, evde degil de, ne içün? Güzel bir sual ve o sualge men Quran-ı Kerimde Allah Teala nasıl bizge buyurğan olsa, öyle de men sizge cevap beririm ve bizim teleseyircilerimizge. Allahu Teala Quranda buyura, Fe izâ nudiye lissalâti min yevmil cum'ati fes'av ilâ zikrillâh. Yani, cuma künü, kününde siz namazğa çağırılğanıñız vaqıt, namazğa qoşulıñız. Ve zarul bey' ve ticaretiñizni taşlañız. Yani Allahu Teala er kesge cuma namaz, musulman olğan adamlarğa cuma namazğa qoşulmağa, cuma namazğa ketmege emir ete. Bu farzdır. Ondan soñ ayrı ayet-i kerimeniñ devamı da bar. Summa intaşiru fil ard, soñ, soñra ise dey, cuma namazdan soñ, barıñız, rızıqıñıznı tapıñız. Yani, onıñ içün bizde böyle bir adet oldı, cuma namaz, cuma künde bir şey yapmamaq, meselâ. Çünki cuma künü İslâm devletinde, İslâm bir memlekette bayram künüdir. Şimdiki vaqıtta ise cuma namazı olğan vaqtında bir şey yapmamağa tevsiye etile. Yani o vaqtında adamlar, erkekler, cuma namazda olmaq kerekler. Çünki cuma namazda imam hutbe oquy, diniy nasihatlar yani. Ve er yerde şu cuma namazda toplağanımız vaqıt anda özümiz içün faydalı şeyler eşitemiz. Balaçıqlarğa ise nasıl mına bu dinimizge sevgini nasıl pekitmektir, nasıldır olarğa mına mına bu cuma aqqında tarif etmege? Baqıñız, bu bir güzel bir sual. Mında azçıq psiholog olmaq kerek. Balalarımıznı daima yanımızda bulundırmaq kerekmiz, imkânımız, çaremiz olğanı qadar. Cuma künleri de balalarımızğa bayram yaşatmaq kerekmiz. Eger biz cumağa bayram degen olsaq, balağa bayram neni, ne sezdire, ne hatırlata? Tatlı bir şey. Ya da, meselâ, araplarda öyle bir adet bar, cuma namazdan soñ güzel bir öyle yemegi, meselâ, ayrıca pişirilgen bir şeyler. Ve bu kibi şeylernen, meselâ, ya da güzel bir hediye bermege. Peyğamber Efendimiz salâlâhu aleyhi ve sellem buyura, Cuma kününde musulmanlar cuma namazğa eñ yahşı urbanen kelmek kerekler. Temiz, pak, güzel qoqular üstüne sürüp camige kelmek kerekmiz. Bular episi em balalarımızğa, em de torunlarımızğa bayram olğanını kösterecek. Bir nevi, yani bir şekilde bayram duyğusını yaşatacaq. Ve bala ket-kete ösken soñ aytacaq, meni qarbabam ya da menim babam cuma künü şu yerge alıp bara edi, cumadan namazdan soñ çıqaydıq, güzel bir dondurma alaydıq, aşaydıq ya da parkqa baraydıq, anda şeñlene edik kibi şeyler aqlına qalacaq ve cuma künü onıñ beyinde, onıñ başında bayram olaraq qalacaq hatırası. Elbette de, böyle bir daa sualim bar. Aslında da böyle bir yaşlarımız bugünki künde dinge, dinniñ inceliklerini bilmege ıntılalarmı, siziñ fikriñiz? Çoqçamı böyle bir dinge sarılmağa istegen insanlarnıñ sayısı? E, demek mümkün, er sene yaşlarımıznıñ dinge sarılması çoqara ve olarnıñ sayısı da çoqara. Çünki ister-istemez ezanlar oqula, diniy programmalar ötkerile, diniy neşriyatlar, meselâ, müftiyatımıznıñ, diniy Qırım musulman müftiyatınıñ tek mecmuası degil, em de gazetası bar, Hidayet gazetası. Olarnı oquylar, türlü-türlü. İnternet vastalar pek müim bir rol oynaylar. Yaşlar başlay ögrenmege. Yaşlar baqa, tarihımızde biz tarihte kim edik, musulman edik, eger men musulman olsam, ne yapmaq kerekim kibi sualler peyda ola ve onıñ içün olarnıñ sayısı, yani dinge sarıluvları çoqara ve çoqlaşa. Elbette, mında bir şey qayd etmek isteyim, eger yaşlarımız din tarafından bir malümat almağa isteseler, ya da dinimizniñ daa güzel, ince, aytqanıñız kibi, inceliklerini ögrenmege isteseler, mıtlaqa olar kompetentniy insanğa, yani dini malümatı olğan, bilgisi olğan insanğa muracaat etmek kerekler. Bu birinci kim? Başta, mesela, köydeki imam. İmamdan başlap ya da dinimizge, idare, diniy idaremizge muracaat etmeleri kerekler. Çünki eger dinimizni yaramay ögrenseler, em Allah Teala razı olmaz, em de din, dinleri cemiyette güzel bir meyva bermez. Çünki insan bir terek kibidir. Eger dinnen aşlansa, din onıñ yüregine kirse, o ortalıqqa meyva bermege başlay. Skender oca, cevaplarıñız içün çoq sağ oluñız. Meraqlı bir mevzularnı açıqladıñız bugün bizler içün. Bu mubarek, muqaddes künni bizim teleseyircilerimiz içün, vatandaşlarımız içün, dindaşlarımız içün nelerni tilemege ister ediñiz? Aslında vatandaşlarımız içün aytılacaq çoqtır, amma eñ esası bunı unutmamaq kerekler. Biz epimiz, elhamdülilâ, musulmanmız ve birligimizni, beraberligimizni bozmamaq kerekmiz. Çünki musulman bir insan, eger qarşındaki musulman bir olsa, oğa yahşı şeyler aytar, yahşı davranır, yaramaylıq istemez. Şu degerlerni, diniy degerlerni yahşı bilmelerini arzu eterim. Çoq sağ oluñız. İnşallah, ocam, biz de, elbette ki, öz taraftan sizge, sizni hayırlayıq bu mubarek cumanen ve künleriñiz yahşı keçsin, studiyamızda daa bekleymiz, inşallah. Allah razı olsun. Çoq sağ oluñ.